Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Minta maaf ada sedikit problem teknikal sehingga terputus secara tiba-tiba. Tapi Ustaz yakin penjelasan terdahulu sudah kita fahami. Syarat pertama amal diterima mesti beragama Islam. Cuma sebagai tambahan tadi Ustaz ingin ulas mengapa pada penghujung ayat 85 Ali Imran wa huwa fil akhirati minal khasirin. Orang-orang kafir di akhirat nanti pasti termasuk orang-orang yang merugi. Allah sebut pada ayat itu, di akhirat mereka pasti rugi. Ini memberi isyarat orang-orang kafir boleh berjaya di dunia. Sebab kejayaan di dunia bukan terletak pada agama. Kejayaan di dunia bukan terletak pada niat. Kejayaan di dunia bukan terletak pada keislaman dan keimanan. Tapi kejayaan di dunia, kata para ulama, sangat ditentukan oleh usaha. Orang kafir kuat berusaha. Mereka hidup senang dan kaya raya. Ustaz buat contoh. BM, bahasa Melayu. Ada kemungkinan tak anak-anak non-Malay, Chinese ke, India ke, yang lebih cemerlang pencapaiannya, hasilnya daripada anak-anak Melayu? Ada? UIA, Universiti Islam Antarabangsa, pernah terjadi studennya non-Muslim justru mendapat hasil yang cemerlang dalam ujiannya, padahal dia non-Muslim. Ingat, kejayaan di dunia sangat ditentukan oleh usaha. Itu sebabnya walaupun dia Islam, walaupun dia beriman, tapi kalau malas berusaha, dia akan jadi papa kedana juga. Di sinilah rahasianya. Allah kata, orang kafir itu ruginya pasti di akhirat, bukan di dunia. Mengapa rugi? Segala kebaikan yang dia buat di dunia tidak diterima oleh Allah. Nah, namun demikian, kita orang Islam, kita akan bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Amal kita akan diterima oleh Allah. Masih belum cukup kalau hanya sekedar beragama Islam. Ada syarat lagi yang kedua, yaitu ikhlas. Kita teruskan dengan penjelasan ikhlas pula. Tidak semua amal baik umat Islam diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak semua. Amal baik orang Islam itu termasuk ibadat, tak semua amal ibadat orang Islam itu diterima oleh Allah. Dan selanjutnya layak menerima ganjaran pahala. Nah, belum tentu. Muslim tersebut mestilah ikhlas karena ketika melakukan amal saleh. Lagi-lagi bukan ustaz yang cakap. Allah yang sebut dalam Al-Quran, surat Al-Bayyinah ayat 5. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa. Padahal mereka tidak disuruh kecuali supaya menyembah Allah, beribadat pada Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama yang lurus.
mukhlisin, dari kata ikhlas. Mereka tidak disuruh kecuali agar beribadat kepada Allah dengan penuh ikhlas, tanpa syirik. Al-Bayyinah ayat 5. Ini diperkuatkan lagi oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya amalan itu diterima berdasarkan niat, dan tiap-tiap seseorang akan memperolehi ganjaran sesuai dengan apa yang diniatkannya. Nah, sekarang kita ingin tahu apa makna ikhlas, Pak Ustaz. Apakah sekedar lawan riya? No. Yang dimaksudkan dengan ikhlas yang dengannya amal diterima bukan setakat lawan daripada riya. Kita baca. Makna ikhlas dalam Islam. Makna ikhlas dalam Islam sama dengan makna tauhid, mengesahkan Allah. Karena Allah semata-mata. Yes, itu makna ikhlas. Sama dengan makna tauhid. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Yaitu mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Itu makna tauhid. Itu pula namanya ikhlas. Oleh itu, sebagaimana lawan tauhid adalah syirik, sebagaimana lawan tauhid adalah syirik, maka lawan ikhlas juga adalah syirik. Karena ikhlas sama dengan tauhid. Kalau lawan tauhid adalah syirik, maknanya lawan ikhlas juga adalah syirik. Inilah antara hikmah mengapa surat Al-Ikhlas dinamakan suratul Ikhlas. Karena unsur yang paling utama di dalam surah tersebut adalah tentang keesaan Allah. Qul huwallahu ahad. Katakan Allah itu esa. Allahus samad. Allah sumber segala nikmat. Atau Allah tempat kita meminta. Lalu apa kata Allah tentang dirinya? Lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Dia tidak setara. Dia tidak sama dengan satu apapun juga. Kandungan utama dalam surat Al-Ikhlas adalah mentauhidkan Allah. Oleh sebab itu kalimat tauhid, la ilaha illallah, kalimat tauhid, la ilaha illallah, kalimat itu disebut juga dengan kalimatul ikhlas. Bagaimana dengan riak, Pak Ustaz? Menunjuk-nunjuk apa yang kita buat. Tidak semata-mata karena Allah. Riak dikatakan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai syirik kecil, syirkul kecil, syirkul asghar, syirik kecil. Jika sesuatu ibadat dilakukan dengan riak, ia boleh mengakibatkan amalan itu ditolak karena riak. Padahal riak itu adalah syirik kecil. Ini memberi isyarat lebih-lebih lagilah untuk ditolak jika kita melakukan syirik besar. Riak saja bila beramal, amal kita ditolak, tak diterima, padahal riak itu syirik kecil. Bagaimana agaknya bila kita buat syirik besar? Kita sudah belajar pada buku Akidah 1. Syirik terbagi dua, syirik besar, syirik kecil.
Syirik besar pula ada 8 macam. Syirkul doa, syirkul ta'ah, syirkul khauf, syirkul tasarruf, syirkul hulul, syirkul hakimiyah. Oh, banyak. Ustaz yakin masih banyak lagi dari kalangan umat Islam yang tak faham. Ustaz buat contoh, syirkus sifat. Yang mengetahui perkara gaib hanya Allah. Oleh sebab itu bila umat Islam juga percaya bahawa ramalan bomo itu tentang masa depannya, lalu dia percaya, oh kamu nanti akan begini, begini, begini. Kamu nanti begini, begini, begini. Oh, yang buat kamu jadi begini adalah si fulan, si fulan. Lalu kita percaya. Kita telah terlibat dengan syirkus sifat. Selain Allah tahu perkara gaib, bomo juga tahu, dukun juga tahu, tukang tilik, tukang tenung juga tahu. Ini namanya syirik sifat. Dan syirik sifat salah satu daripada syirik besar. Berapa banyak dari kalangan umat Islam yang percaya dengan ramalan bomo? Dia boleh mengakibatkan amal mereka banyak macam mana pun, zero, tidak ada nilai di sisi Allah. Walau naik haji dah 5 kali, walaupun umrah setiap tahun, walaupun salat diikuti dengan rawatib, tahajud, witir, semuanya tidak ada nilai. Tak percaya? Dengar ayat ini. وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Bukan udai reka-reka. Allah yang cakap. Dan sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu dan kepada nabi-nabi sebelummu, wahai Muhammad. Apa dia firman Allah kepada semua nabi? Jika kamu melakukan syirik, dalam bahasa kita, bila kamu mempersekutukan Tuhan, niscaya akan hapuslah amalan kamu, dan tentulah kamu termasuk orang-orang yang merugi. Gara-gara buat syirik, amal jadi hancur. Gara-gara hanya pandai membaca Quran dengan tajwid yang betul, tapi tak faham, terus mereka terlena dengan godaan syaitan. Berapa banyak umat Islam yang terlibat dengan percaya ramalan bomo? Rupanya percaya dengan ramalan bomo itu termasuk syirik. Kesan syirik pula menghapuskan amalan kita. Ini ayat. Di sinilah Ustaz selalu katakan betapa pentingnya kita faham ayat-ayat Quran sebagai panduan dalam hidup. Okey, dah 2 dah. Syarat amal diterima, pertama, kita mesti beragama Islam. Yang kedua, mesti ikhlas. Ikhlas dengan makna mentauhidkan Allah, tidak terlibat dengan syirik. Dan yang ketiga, walaupun dia Muslim, walaupun ikhlas lillahi ta'ala, tidak buat syirik, belum tentu amalnya diterima oleh Allah kalau dia tidak penuhi syarat yang ketiga, yaitu ittiba'. Apa makna ittiba'? Al-ittiba' maksudnya mengikuti cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menurut pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, semua ibadat khusus seperti salat, puasa, zakat, haji dan lain-lain mesti dah dilakukan mengikuti cara Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Mesti. Karena baginda ialah manusia yang paling mengetahui cara yang paling tepat dan sempurna sebagaimana cara beribadat, bagaimana cara beribadat pada Allah. Nabi lah yang paling sempurna. Apa sebab? Karena beliau mendapat wahyu dari Allah. Malaikat diturunkan kepada baginda untuk menerangkan cara ibadat yang sempurna. Apalagi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam manusia maksum. Sungguh banyak keterangan yang menyatakan hakikat ini, antaranya sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam sendiri, "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. "Khuzu anni manasikakum." Ambil hanya daripadaku cara pelaksanaan ibadat hajimu. Bagaimana pakaian ihram lelaki, bagaimana pakaian ihram wanita, dari mana memulai miqat dan niat haji atau umrah, berapa kali tawaf, berapa kali mundar-mandir sa'i, pada berapa hari bulan wukuf di Arafah, melontar batu jamarat, berapa biji batu dan sebesar apa batu, semuanya mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu maksudnya. Malah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam memberi amaran keras. Jika cara baginda tidak diikuti, amal kita besar kemungkinan akan ditolak. Baginda bercakap dalam hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad." Siapa melakukan amalan yang bukan sebagaimana cara yang kami suruh, maka amalnya ditolak. Ustaz tulis ini bukan cakap saja. Tulis. Tengok sendiri. Sebagaimana yang Ustaz katakan beberapa hari yang lalu. Dalam pepatah Arab, Al-Karimu iza a'ana akmala. Orang yang mulia itu, bila dia tolong seseorang, sempurna pertolongannya. Oleh sebab itu, bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, bila dengar penjelasan dari seorang guru, bila ditanya, guru tak boleh marah. Beri pencerahan. Pencerahan yang diberi mesti ada dalil, baru sempurna. Ad-dinun nasihah, agama adalah nasihat. Nasihat yang paling baik apabila nasihat itu disertakan dengan firman Allah, kata Allah, sabda Nabi. Sabda Nabi. Nah, udai bukan saja tidak beri pencerahan dalam bentuk ucapan, disertakan dengan dalil-dalil dalam bentuk ucapan, juga tulis dalam buku. Supaya para followers, jamaah, audience, bukan hanya dengar, tapi lihat. Oh betul kata Pak Ustaz, hadisnya sahih lagi, Bukhari Muslim. Yes. Mudah-mudahan kita semua termasuk ke dalam golongan orang-orang yang apabila ingin menolong, tolong sampai sempurna. Sebab ada juga orang yang menolong, tetapi yang bukan-bukan. Kalau awak dalam kesempitan sebut nama Nabi Khidir,
Bukankah itu namanya syirik? Itu bukan menolong namanya. Menjerumuskan anak murid. Bila beribadat, awak tambah ini, tambah ini. Yang tak datang dari Nabi. Betul tak? Akibatnya amal itu ditolak. Bukan menolong namanya. Itu menjerumuskan murid. Minta maaf kalau Ustaz sebut perkara ini bukanlah bermaksud nak memuji diri. Na'udzubillah. Allah Maha tahu. Tapi nak beritahu, orang yang mulia itu adalah orang yang apabila menolong, sempurna pertolongannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey, sebagai kesimpulan daripada 3 syarat tadi, kesimpulan dari 3 syarat tadi, Islam, ikhlas, ittiba. Ini kita simpulkan. Lengkap dengan kesimpulan lagi. Kalau kita sulit untuk membuat satu kesimpulan, Ustaz bantu. Pertama, ibadat yang sempurna mestilah memenuhi 3 syarat. Sebagaimana di atas. Ini memberi isyarat bahawa tidak semua amalan umat Islam diterima oleh Allah Subhanahu wa taala apabila mereka tidak memenuhi 3 syarat tadi. Hadirin dan hadirat. Pagi tadi Ustaz sempat jawab soalan yang cukup bagus. Mungkin soalannya itu berkaitan dengan ulang tahun Ustaz semalam. 75 tahun. Lalu ditanya, Pak Ustaz, betulkah umat Nabi Muhammad umur mereka sekitar 60-70? Apakah yang menjadi ukuran, Pak Ustaz? Baiknya seseorang dalam pandangan Allah karena umur ke atau karena amal? Apa maksud Pak Ustaz bila kita menghubungkan silaturahim maka umur kita akan dipanjangkan oleh Allah? Apa makna umur panjang Pak Ustaz? Kata penanya, umur saya sekarang sudah melebihi 60 tahun. Boleh tak Pak Ustaz beri sedikit panduan supaya saya ikuti sehingga saya bahagia dunia akhirat? Oh, sangat bagus pertanyaan itu dan Ustaz dah jawab pun. Memang betul, hadis sahih, sabda Nabi. Apa kata Nabi? Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Bukan tentang umur umat Nabi Muhammad. A'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku di antara 60 ke 70. Dan sedikit sekali mereka yang melepasi umur itu. Nabi Muhammad umurnya 63 tahun. Ustaz sudah 75 tahun. Maknanya 12 tahun melepasi umur Nabi Muhammad. Tapi Ustaz jawab, sebenarnya yang menentukan baik buruknya manusia di mata Tuhan bukan umurnya, tapi amalnya. Sebab dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, Rasul bersabda, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh. Wa syarrun nas man tala umruhu wa sa'a amaluh. Sebaik-baik manusia ialah orang yang panjang usianya dan baik amalnya. Sebaliknya, seburuk-buruk manusia, orang yang panjang usianya tetapi buruk amalnya.
Kemudian makna panjang umur pula ada dua. Pertama, umurnya diberkati oleh Allah. Dan yang kedua, Allah anugerahkan dia zuriat yang saleh dan salihah. Sila bacalah. Terlalu panjang kalau Ustaz tidak jelaskan. Tapi insya-Allah sangat bermanfaat. Khasnya bagi orang yang telah melepasi umur 60. Jangan terlalu bangga dengan panjangnya usia. Sebab kemuliaan seseorang di sisi Allah bukan terletak pada panjangnya umur, tetapi sangat terletak sampai di mana umur itu dia isi dengan amal-amal yang baik. Nah, bertepatan dengan hari ini pula, kita jelaskan syarat-syarat amal yang diterima oleh Allah. Ingat, Allah tak akan terima amalan kalau amal itu tidak baik. Innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu baik dan Allah tak akan terima kecuali amal-amal yang baik. Illa tayyiba. Baik, kita teruskan. Ingat ya, amal yang baik dan diterima itu ada syarat-syaratnya. Bukan asal amal saja, enggak. Yang kedua, setiap umat Islam masih perlu memenuhi dua syarat lagi. Dah dia beragama Islam, dia perlu kepada dua syarat lagi. Pertama, ikhlas. Yang kedua, ittiba'. Yang ketiga, maksud ikhlas di sini bukan sekedar lawan daripada riya, tetapi ikhlas dengan makna tauhid. Segala bentuk syirik dapat memusnahkan amal seseorang. Kita dah jelaskan tadi. Yang keempat, selain itu, Muslim mestilah mempunyai tauhid yang bersih daripada syirik. Mereka juga mesti ittiba', yakni mengikuti cara sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan semua amal orang-orang Islam Allah terima. Dia mesti memenuhi dua syarat, ikhlas dan ittiba'. Malah apabila Muslim tersebut tidak terlibat syirik pun belum tentu diterima oleh Allah. Hanya sekedar ikhlas, andai kata pada masa yang sama dia tidak ittiba'. Apa makna ittiba'? Rasulullah menegaskan bahawa ibadat khusus mestilah dilakukan mengikut cara yang baginda sallallahu alaihi wasallam tetapkan. Mana-mana amalan yang dilakukan tidak mengikuti cara baginda akan ditolak atau tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang kita ingin fokus kepada dua syarat yang perlu dimiliki oleh setiap Muslim. Syarat pertama tadi beragama Islam telah kita miliki sebab kita sudah menjadi Muslim dan Muslimat. Maknanya syarat itu sudah ada dah. Apalagi kita dah ikut Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bukan Syiah, bukan Khawarij, bukan Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah. Bukan. Itu semua tempat mereka neraka, kata Nabi. Kecuali Ahlus Sunnah wal Jamaah. Namun demikian, orang yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah ada dua syarat. Apa dia? Ikhlas dan ittiba'. Ustaz ingin gunakan masa kecederaan tadi lebih kurang 10 minit. Kita isi dengan pembahasan ini. Ittiba'ur Rasul disebut juga dengan istilah al-mutaba'ah. Ittiba' boleh, mutaba'ah juga boleh. Maksudnya mengikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seorang muslim atau muslimat yang ikhlas dalam beramal dan tidak terlibat dengan dosa syirik, belum tentu amalnya diterima oleh Allah jika dia tidak melakukan ittiba'. Hadirin dan hadirat, ini satu lagi yang perlu Ustaz luruskan. Terdapat komen dari setengah umat Islam
yang Ustaz tidak setuju. Apa dia Pak Ustaz? Yaitu statement. Kalau kita beramal, yang penting ikhlas, mesti Allah terima. Kalau kita orang Islam ni lakukan sesuatu dengan niat yang ikhlas, mesti Allah terima. Tak betul. Tak betul statement itu. Itu bermakna dia baru memenuhi dua syarat. Dia orang Islam, itu syarat pertama. Dia ikhlas, itu syarat yang kedua. Di mana syarat yang ketiga? Ittiba'ur Rasul. Dengan kata lain, belum tentu orang Islam yang ikhlas melakukan sesuatu amalan, lalu amal itu diberi pahala oleh Allah atau diterima oleh Allah. Sebab syarat yang ketiga, dia lalai. Dia terlepas pandang dari syarat yang ketiga, ittiba'ur Rasul. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang terlepas pandang terhadap syarat yang ketiga. Dalil atau hujjah tentang betapa perlunya al-mutaba'ah sangat banyak dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Untuk mendapat kepastian, sila lihat halaman 11 hingga 16. Itu pelajaran kita next week. Itu pelajaran kita minggu hadapan. Dari muka surat 11 hingga 16. Sebab hari ini kita sampai muka surat 11 saja. Sebagai tambahan hujjah, saya akan kemukakan beberapa dalil yang tersebut di bawah. Semoga para pembaca akan lebih yakin bahawa al-mutaba'ah atau ittiba' memang sangat perlu agar amalan kita layak mendapat ganjaran di akhirat nanti. Ini ayatnya, yaitu ayat terakhir dari surat Al-Kahfi. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Barang siapa mengharap perjumpaan dengan Tuhannya, maka hendaklah dia mengerjakan amal yang saleh, dan janganlah dia mempersekutukan seseorang pun dalam beribadat kepada Tuhannya. Izinkan Ustaz menjelaskan dengan bahasa bebas. Terjemahan itu baru namanya terjemah harfiah, literal translation. Ustaz ulang sekali lagi, literal translation. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ, siapa yang mengharap pertemuan dengan Tuhannya, hendaklah dia beramal saleh. Satu, janganlah dia menyemutukan Allah ketika beribadat. Dua. Tapi terjemah maknawiyahnya tidak macam itu. Terjemah maknawiyah maknanya tafsirannya lebih luas lagi. Kata Imam Ibn Katsir, maksud barang siapa mengharap pertemuan dengan Tuhannya, ada tambahan untuk kolek terima pahala terhadap segala jerih payahnya yang dia pernah lakukan ketika hidup di dunia dulu. Itu makna panjangnya. Bukan sekedar mengharap jumpa Tuhan, bukan. Kita harap jumpa Allah itu untuk menerima segala ganjaran dan pahala terhadap susah payah kita dulu di dunia. Attend kelas, salat, puasa, tahajud, witir, zakat, infak, wakaf, ihsan pada mak bapak. Jadi mengharap pertemuan dengan Tuhannya bukan sekedar ingin bertemu, tapi untuk menerima ganjaran terhadap jerih payah kita selama ini. Lalu apa kata Allah? Hendaklah dia beramal saleh, itu syarat pertama. Syarat kedua,
hendaklah dia jangan melakukan syirik dalam beribadat. Apa maksudnya Pak Ustaz? Hendaklah dia beramal saleh. Kata ulama tafsir, hendaklah dia beramal dengan amal yang sebetul mungkin. Hendaklah dia beramal dengan amal yang sebenar mungkin. Yang dalam bahasa Arab, asdaquhu. Hendaklah dia melakukan amal dengan amal yang sebetul mungkin. Ingat, secara tersirat, tafsiran itu membawa makna. Hendaklah dia beramal ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab? Sebab menurut keyakinan kita, tidak ada cara ibadat yang paling betul kecuali cara ibadat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab baginda mendapat bimbingan daripada Allah melalui para malaikat. Itu syarat mutaba'ah atau ittiba'. Hendaklah dia beramal saleh dengan makna hendaklah dia beramal dengan amalan yang sebetul mungkin. Beramal dengan hujah dan dalil dan mengikut cara Nabi. Nah, yang kedua, hendaklah dia jangan melakukan syirik kepada Allah ketika beribadat. Itu pula membawa makna akhlasuhu. Hendaklah dia beramal dengan amal yang seikhlas mungkin. Allahu Akbar. Ayat ini memberi kita panduan. Sila baca. Apa yang Ustaz tulis, itulah yang Ustaz cakap tadi. Coba lihat muka surat 10. Pengajaran dalam ayat ini, ayat berapa? Ayat terakhir dari surat Al-Kahfi, ayat 110. Sangat penting. Betul tak? Semua kita akan mati. Semua kita akan menemui Allah untuk kolek ganjaran terhadap jerih payah kita di atas muka bumi. Oleh sebab itu, memenuhi dua syarat tadi sangat mustahak. Pertama, ikhlas karena Allah dalam beribadat. Yang kedua, ikut cara Rasul dalam beribadat. Betapa hebatnya ayat ini. Nah ini, Ustaz tidak sebut. Betapa hebatnya ayat itu, ayat 110 dari surat Al-Kahfi, ayat terakhir, tergambar dalam kenyataan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri seperti berikut. Ini tertera di dalam kitab Ad-Durrul Al-Mansur fi Tafsir Al-Ma'sur oleh As-Suyuti yang wafat pada tahun 911 Hijriah, lebih kurang 500 tahun yang lalu. Pengarang kitab itu bawa hadis ini. Coba dengar apa kata Nabi. An Abi Hakim qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law lam yunzal ala ummati illa khatimatu suratil kahfi lakafathum, akhrajahu Tabarani wa Ibnu Mardawiyah. Daripada Abu Hakim katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, dengar baik-baik, jika tidak diturunkan ke atas umatku Al-Quran, Quran tidak diturunkan, yang jumlahnya 6,000 ayat lebih, yang jumlah juzuknya 30 juz, Allah tidak turunkan kecuali ayat terakhir dari surat Al-Kahfi itu yang kita bacakan tadi, ayat 110, itu saja yang diturunkan, niscaya sudah memadailah ayat itu bagi mereka. Enough. Dah cukup dah. Ayat itu untuk dijadikan panduan agar bahagia di akhirat, agar amal-amal salehnya diterima oleh Allah.
yaitu syarat ikhlas, yang kedua ittiba. Ayat terakhir dari surat Al-Kahfi ialah ayat 110 di atas. Bagus juga kalau Ustaz maklumkan. Ustaz sudah buat tafsir surat Al-Kahfi. Ratus muka surat lebih. Sekarang sedang dicetak final. Cuma agak tergendala disebabkan karena PKP. Sila baca. Sangat-sangat bernilai tafsir surat Al-Kahfi. Coba tengok gambarannya. Satu ayat terakhir saja kalau diturunkan kepada umat Muhammad, Allah tak turunkan ayat Quran yang lain. Ayat yang satu itu saja sudah memadailah bagi mereka untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Ayat terakhir dari surah Al-Kahfi ialah ayat 110 di atas. Kenyataan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis di atas memberi makna bahawa memenuhi kehendak dan kandungan yang dituntut dalam ayat tersebut adalah sangat penting bagi kehidupan hakiki umat ini. Karena dua ayat yang terkandung di dalamnya sangat menentukan amalan seseorang diterima atau ditolak oleh Allah Azza wa Jalla kelak di akhirat. Cuma untuk mengetahui al-mutaba'ah lebih lanjut, jangan absen. Minggu hadapan kita akan bahas tentang makna al-mutaba'ah. Rupanya ikut Nabi ini, dia ada 6 perkara. Bukan sekarang. Next week insya-Allah kita akan jelaskan. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Ustaz doakan mudah-mudahan semua amal kita diterima oleh Allah sebagai amal saleh. Tapi untuk mencapai derajat itu, kita perlu memenuhi 3 syarat. Syarat pertama kita dah miliki, karena sudah jadi muslim-muslimat. Tinggal 2 syarat. Ingat, ikhlas saja dalam beramal belum cukup. Kita mesti ikut mutaba'atul Rasul, ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, kasih sayang-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka kasih sayang dan didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang saleh, salihah, yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah dengar satu ceramah yang sangat tinggi nilainya. Sebab pada pagi ini kami baru tahu, rupanya syarat agar amal-amal kami diterima, selanjutnya layak mendapat pahala, selanjutnya layak masuk syurga, rupanya ada 3 syarat. Pertama, kami mesti Islam. Yang kedua, kami mesti ikhlas. Yang ketiga, kami mesti ikut cara ibadat Rasul-Mu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, berilah kami kekuatan, ya Allah, untuk melaksanakan ketiga-tiga syarat tadi, sehingga kami termasuk orang yang berjaya
Begitu juga anak-anak dan cucu-cucu kami. Selanjutnya kami akan masuk bersama-sama mereka ke dalam syurga birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hari kami dalam keadaan husnul khatimah. Jangan akhiri dalam keadaan su'ul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, berilah kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, serta hindarkan kami dari azab api neraka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.